Ekki vera feiminn við að viðurkynna þekkingarleysi á meðferð hjólsins. Ef þú viðurkynnir það og leitar leiða til að æfa þig og bæta við þekkinguna, minnka líkur á því að þú slasist alvarlega. Áður þú leggur af stað eftir langt hlé frá akstribi hjóls, skaltu fá ökukennara til að rifja upp með þér og fara yfir eftirfarandi atriði. Hvernig best að nauðhemla? Æfðu þig það mikið og vel að þú beitir réttum viðbrögum sjálfkrafa ef þú þarft á að halda. Hvernig best að beita hjólinu í beygju og hvað ef þú þarft að bremsa í beygju? Gerðu jafnvægisæfingar og lærðu hvernig best að aka yfir ójöfnur. Lærðu hvernig best að bregðast við því ef dekk springur. Kúplingsparki gefur sig og eða bensíngjöf festist. Fáðu svör við því hvernig best að aka í hóp með öðrum bifjólamönnum svo ekki sé talað að vera með farþega á hjóli. Góða ferð!